usih. Tuni kan rel dingmi cu Rom a ngan pakua a hme 19 in 29 tiang. A tlangpi cu Pathian thinhunnak le zaangfahnak rian a si. Nan lak i pakhatkhat nih nan ka thawh lai i hi bantukin thil a si kun ahcun zeitindah Pathian nih minung cu sual a phawt ko kun? Pathian duhnak cu aho nih dah a dawnh khawh nan ti lai. Sihmanhsehlaw ka kawi, nangmah cu Pathian bia a let lekmaktu dingah ahodah na si? Tlak um nih a sertu cu zeicahdah hi bantuk hin na rak ka ser tiah a hal lo. A ngaingai ti ahcun um a sertu nih khan tlak cu a duhduh in hmannak nawl a ngei ko. Tlak hlumhlum khat chung khan um pahnih a ser khawh ko hna. Pakhat cu sawhsawh men i hman lo dingah a ser i pakhat cu sawhsawh men i hman awkah a ser ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian tuahmi zong cu a si ko. A thinhunnak le a ṭhawnnak kha langhter a duh. Sihmanhsehlaw a thin a huntertu hna hrawh awk a simi hna cungah khan lungsaunak a ngei. Cun a sunglawimi a sunparnak zong kha langhter a duh i a kan zaangfahmi kannih cungah khan cu a sunparnak cu a kan toih. Kannih cu a sunparnak hmu dingin a kan timhmi cu kan si. Zeicahtiah a chimmi cu a si. Zeitindah a ti tiah ka mi a rak si lomi kha ka mi ka ti hna lai. Ka rak dawt lomi miphun kha ka dawtmi ka ti hna lai. Nannih cu ka mi nan si lo tiah an rak tinak hna hmun thengte ah khan annih cu a nungmi Pathian fa ti an si lai. Cun Isaiah nih Israel kong ah Israel mi cu rili kam thetse zat in tam hmanh si hna sehlaw tlawmte lawnglawng khamh an si lai. Zeicahtiah Bawipa nih vawlei cu a dihlak in bia a ceih lai, a rak ti. Isaiah ṭhiamṭhiam nih Bawipa a Lianngan Bik Pathian nih tefa tlawmpal kan nganh hna sehlaw cu Sodom bantuk kan si diam cang hnga i Gomorrah bantukin kan um cang hnga, a rak ti bantuk khan a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh.